hna lai. Nihin ni ceu ṭha dam lawm tein a kan phanhtertu le hika hmun le hma dam tein a kan phanhtertu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat in um ko seh. Nihin kan caan hmannak ah program bulletin chungah kan ṭialmi pakhat mat aa thlengmi a um lo caah kanmah le kan caan cio te ah khan caan hman kha kan rak i zuam cio te lai ti kha hmasa bik ah van sawm kan duh hna. Bible Cathiang kaa thimmi ka rel lai. A dih in Pu Bocha Solo nih hramthawknak thla a kan campiak dih hnuah Praise and Worship team nih kan pumhnak an kan hruai kan pumhnak an kan hruai te lai. Bible cang kaa thimmi Rumnak siseh, upatnak siseh, nangmah sinin a rami an si i nangmah nih zeizong vialte kha na uk dih. Na kut chungah hin ṭhawnnak, ṭhawnnak le thazaang an um i na kut chungah hin mi vialte nganter khawhnak le thazaang pek khawh, pek khawhnak a um. Cucaah kan Pathian nangmah cu kan in lawmh i a sunglawimi na min cu kan thangṭhat. Kan relmi Baibal Cathiang a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu kan hramthawknak ah Pu Bocha Solo nih thla kan campiak lai. A dih tikin Praise and Worship nih caan an rak hman te lai. Thla cam hna usih. Lalpa vanmi cungnung ber kan Pathian hmangin kawl ṭhintu i hmangin i laih khong in te a thar in min chantir in kar khat chung i kohhran te kan thil ti engkim ah min umpui in buaina mangan harsatna te um lovin vui ni ah i biakbuk thianghlim ah Lalpa ti zong mi i lo hruai khawm le avangin i hnenah i Fapa Isua Krista hming in lawmthu kan hrilh a che. Lalpa vanmi cungnung ber Pathian hming in kawl ṭhintu he vui ni ah kan hun hman tur te Lalpa nangman hun min hmanpui in thlarau in min chenchilh la kan thil ti engkim i ropui nan ni seh. Vui ni ah kan hun hman tur te mimal tin le i kohhran mipui in tisa le thlarau a hlawknak kan nei ngei theihna turin vui ni ah kan hun hman tur le kan taksa le thlarau te i kut thianghlim ah ka lun hlan e. I Fapa Isua Krista hmingin cu cu kan dil e. Kan phak bal lomi na sunglawi ni thar ang phak ter tu Bawipa min thang ko seh. Bawipa tha thung hran chungkhar zer se tu ni he khat le kan chim chun kan zapi te chungkhar pakhat kan si WACCC chungkhar pakhat kan si. Hla kan sak hla Bawipa ṭhatnak ruat ṭhan hna usih. Bawipa nih kan dawt tuk. Kan ṭhat lo buin mi ṭha kan ti, kan din lo buin mi ding a kan ti, kan thian lo buin mi thiang a kan ti. Aho thawngin? Aho thawngin? Aho thawngin? Amen. Hallelujah. Jesuh min kan hlor papoh damnak luatnak kan hmu. Amen. Kan zapi te kan rak dir hna lai. Jesuh thawngin timi lak rak sak hna lai. Bawipa dawtnak velngeihnak vawlei mi vialte caah a sang. Thleidan khak um lo. A thetmi thisen sungah damnak le luatnak a um zungzal. A comi thisen sung. Sualnak kan tei cang. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Jesuh kan nunnak na si, Jesuh kan laksawng na si, Jesuh ka lawmhnak na si. Jesuh kan ṭhawnnak na si, Jesuh kan himnak na si, Jesuh ka zeizong na si. Sunpar chin ko seh. Amen. Hallelujah. dawtnak, Bawipa dawtnak khuaruahnak, vawlei mi vialte caah a zaang. Thleidannak um lo. A thletmi thisen sungah damnak le luatnak a um zungzal. A thawngmi thisen sung. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawng in. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawng in. Jesuh kan nunnak na si, Jesuh kan rasung na si, Jesuh ka lawmhnak na si. Jesuh ka ṭhawnnak na si, Jesuh ka himnak na si, Jesuh ka zeizong na si. Sualnak kan hmu cang, Jesuh thawng in. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawng in. Jesuh kan nunnak na si, Jesuh ka lasung na si, Jesuh ka lawmhnak na si. Jesuh ka ṭhawnnak na si, Jesuh ka himnak na si, Jesuh ka zeizong na si. Sunpar chin ko seh. Bawipa he bia i ruah. Bawipa sinah kan thinlung dihlak phuan in amah he ton kha biapi tuk. Tuchun zong pumpak cio kan nunnak tein nangmah le Jesuh kha ton i zawh. Amen. Jesuh kan ngai tuk. Jesuh nangmah lawng kan hlam. Amen. Tin kanmah le pumpak cio kha Pathian biak ding in nan zapi ding ah sawm hna. Ka sining tein nang kan biak, tling lo le chambau buin ka sualnak ngaihchih buin na ke hram ah ka ra. Ka sining tein Ka sining tein nang kan biak, tling lo le chambau buin ka sualnak ngaihchih buin na ke hram ah ka ra. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh nang ta si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong na na si. Thlarau thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak nang na si. Thlarau thianghlim, a thianghlim, ka ṭhawnnak nang na si. Jesuh nang cu Jesuh nang cu ka lungpi na si. Jesuh nang cu ka dawrnak na si. Jesuh nang lawng kan hnangamnak, ka himnak Bawipa na si. Amen. Hallelujah. Na si. Jesuh nang cu ka damnak na si. Jesuh nang cu ka luatnak na si. Jesuh nang lawng ka teinak na si. Oh, ka chambau buin ka sualnak ngaihchih buin na ke hram ah ka Bawipa thlacamnak rak pe hna lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko seh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Ni ni caan zongah kan Khrihfabu chungah fanu Junior Par Nguntual thlacampiaknak caan ṭha ka hmuh tikah kaa lawm tuk. Hi bantukin fanu fapa kan petu kan Pathian a min cu thangṭhan thangchin ko seh. A nu le a pa nih hmailei ah nan rak dirpinak lai kaan sawm hna. Pu Moses Nguntual le Pi Esther Par Nguntual. Um, nihin hi upa thar mino upa thar zong thla campiak ding si na te khan um, Hla kan thimmi te kha edalei a kal caah khan ti hmaizarh tu ah khan a thlacam piak si te lai tim te zong kha chim khun duhmi si. An phan rih rua lo ti? Okay. Mm. An phan lo si cun an phan tik ta ka rak kai ṭhan te ko lai. Check check. Hello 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 check. Hello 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 check. Hello hello. Tah hian. Oh. Tuzan lei hi hawi ṭha te Mizoram lei in kan ngei. I atu nai ah min chim bantuk khan Sawmtea Changte a si. Anih hi Mizoram ah zeilo zong ah kan hmuh YouTube le a dangdang te zong khan kan hmuh i Pathian nih a hman ngaimi hlasa si, gospel singer si. Ni ni ah hin ni kum kum hmasa deuh ah khan auhnak kan rak tuah piak i mah khan kum thum ca in visa ngah. Mah khan kum khat kha hika lei rat loin US lei ah khan a tlun caah kum khat kha a dih i atu hi kum hnihnak si December thla na 16 ah a kir ṭhan lai i Sawmte a video te hi Malsawm photography nih khan a zaihmi te ka rak ka zoh ve. Atu hi zoh law amah hrimhrim hi khi zeiti lai piang pai tuk hi a inn chung zo bak ah hin nunak bak in a inn a thian ning bak cu a inn a that ning bak cu thian tuk ning le a khi zei te le cu thil chiah te hna zelo te hna a tuahmi hi nungak cheukhat nak cun keimah nak hin ti a let bak in a thiam taktak mi si i tuzan lei ah hin kan sin te ah a rak i tel kho i kan i lawm tuk. Sawmte hi Bawipa nih a hmanmi si kum vui lei zong ah Bawipa nih caan rem a ti si cia cun ka hmun khat khat zong ah aa tawnnak caan ṭha zong Bawipa nih kan serpiak ṭhan lai i voin tlai ah hin kan lawm lutuk kan kan hin ah local thei ah Pathian malsawm sela chuanin tunah hian zai turin ka sawm nghal che. Nia ka lawm ngawr ka nu hi pastor yang nawn hi la ding se. Hello hello. Hei hi a hai min pek sak lok mai khi. Chuan hello hello check hello. Hei ka lawm em em mai a Western Australia Chin Christian Church Kohhran chungah hin lawmthu ka sawi duh a. Khrihfabu WACC cungah lawmhnak bia chim ka duh. Voi nih hian a hming hmer hian kan soi nga lo thik lo mai ula. A min tein ka van chim lai i phundang ruah lo tein. Visa ka neih thei nan hian min pui nasa em em tu hin om a hei Purani Purani El Cheu Mang te. Nihin ni ah visa ka ngah khawh nak hnga ding caah Pu Reni Ceu Lian Mang hi a bik in a si ti kha van chim ka duh. Pathian in a hmang a tichuan kum thum in pe a hnu ah kohna a ngai a zin tur chuan kohna invitation te calling letter te a ngai a hei he lai ah hian ka nu hian ka nu Reverend Bawi Chin hian hma min lakpui nasa em em a chungah ka lawm bawk a ni. Hika hin a rak ratnak hnga ding ca calling letter tuah ṭhiṭhiam ka hauh caah hika Siama nu bawi nih hin bik in a ka bawmh caah cung zong ah ka lawm. Kohhran hmingin invitation letter te pawh min ziah sak a in kohhran chungah lawmthu kan sawi leh a ni. Khrihfabu min in calling letter zong nan ka tuah piak caah Khrihfabu cungah lawmhnak bia ka vun chim fawn. Hemi kohhran in a min khawngaihna leh min hmangaihna avanga helai hmun thleng thei nih ka inhria ka lawm tak zet a ni. Hika hmun ka phak khawhnak hi Khrihfabu nih nan ka dawtnak le nan ka zaangfahnak thawng na si ti ka hngalh i ka lawm. Tichuan hei kan motto kha ka duh hle mai a, One in Christ tiraw kan church motto kha. Si. Khrihfabu i motto One in Christ. Khrih ah pakhat. Oh, hei ka duh hle mai a. Kei hi Aizawl Mizoram ah ka om a. Aizawl Mizoram ah ummi ka si. Civil Hospital ah ka thawk a. Civil Hospital ah rianṭuanmi ka si. Tichuanin kan unaute refugee kan tih te tan hin voi tam tak ka pen chuak ve tawh a. Aizawl ah hin refugee ti kan unau hna caah hin voi tampi kei zong ka chuak ve. Ka thil ti ṭhat hi soi ka tum lem lo amaherawhchu kan unau na lo ngheh theih nan khan voi nih kan soi lang duh ani. Ka thil ti ṭhat a ṭhami thil ka tuahmi kha chim ka duhmi si loin kan unau hna ca i thil ti khawhnak ka ngeih vemi te kha mah ruang kha chim ka duh. Tahan ah hmanah tui a lian vak a. Tahan ah voikhat ka ti a lian. Tichuanin keimah nih zaimi ho ten charity kan buatsaih a theihtawp in ke kan pen a. Tahan ah cun charity group pawl nih khan kha hna bawmhnak hnga ding caah khan Aizawl ah kawtthler ah motor cungah kan cuang kan zai ani. Motor hi Leng ah mu leng ah khan dir in Pathian thangṭhatnak hla kan sa. Tichuanin Hakha ah khanin landslide lei min kha a um leh a in la hrian ka ring a. Si Hakha i lei min lio zong ah khan Khang te tan te pawh khan theih tawp chuahin charity tiin ke kan pen ṭhin a. Kha zong ah khan charity group tin kha ka zong ah khan kan cawl kan cang. Heng zong zong kan ti thei hi ka lawm a chan chu keima tan a ni lo kan unau te tana ke ka pen thei hi a hlu ka ti ni. Keimah ca saloin ka unau hna ca i ka chuah khawhmi hrim kha ka lawm tuk. Ka hnathawhna lamah ni se hospital ah damlo engemaw zat an rawn kal a ti hian theitawpin kan lo inpui ṭhin a. Ka rianṭuannak Civil Hospital zongah si khawh tawk tein i bawmh khawhnak zong kha ka tuah ve. Chuvang chuan Mizoram ah inchhungte an awm ka ring a tunah hian lo mang ang suh u theihtawp kan chhuah zel anga Pathian khawngaihna zarah kan ṭang ho zel dawn e tih kan sawi duh a ni. Mah ruangah cun Aizawl te hna nan unau hna an um ve sual si ahcun lungre theih tuk in rak ruat hlah u. Kanmah zong si khawh tawk tein kan rak i zuam lai i bawmh khawh kan i zuam lai. Cun hei hla kan sa anga Pathian fak hla pakhat hi Halkha pakhat Mizo ani anga tichuan hei kan inkhawm laklawh lai hian in kan chuah a ngai dawn a khawngaih takin min hrethiam ula hmun dangah kan inkhawm leh dawn avangin. Hla ka sak dih in hmun dang ah ka chuah lai caah khan rak ka theithiam te u law Lai hla pakhat le Mizo hla pakhat ka sak lai. Tichuan voilam in kalpuitu hei Ulusi Mawite i khawngaih takin lo ding leh lawk se. Mawite kha von dir si. Oh, cungah ka lawm ani. Pathian fak le chawimawi nan Abraham Pathian ti hi kan sa phot ange. Monitor ah hian a soundtrack volume kha. Can I have monitor sound volume? I mean soundtrack. Monitor ah sound a kal lo soundtrack. Adilakin kut beng hau si. So. Tirawl kan ngei lo liau caan zongah kan sinah ai tum cawkmi kan Pathian kan thei lomi le laksawng a kan pekmi Immanuel Pathian kan caah na ṭha. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh, mi vanṭha bik kan si. Harnak kan ton caan ah kan bawm ṭheutu, kan phu kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak vel in lam a kan hruai. Abraham Pathian aw sunglawi tuk ee. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh, mi vanṭha bik kan si. Jesuh thawhṭhannak a ka tho ṭhan ve cang. ṭhan ve cang. Kei a ti chiami misual kei hi phu tawk lo laksawng sung ka pekmi cu thlarau thinlung taksa damnak a kan pek. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh, mi vanṭha bik kan si. Harnak kan ton caan ah kan bawm ṭheutu, kan phu kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak fel in lam a kan hruai. Abraham Pathian aw na sunglawi tuk ee. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh, mi vanṭha bik kan si. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh, mi vanṭha bik kan si. Hallelujah, oh, mi vanṭha bik kan si. Hallelujah, mi vanṭha bik kan si. Chuan next song will be Mizo Mizo hla ka sa anga. Hallelujah chorus ka sa anga. Mahse Mizo lai in oh. Chuan a best te in thei mo. A best in sa thei em? Best na sak thei maw? Lai hla in. Ah, ah, so monitor ah hin soundtrack kha volume kha please min up sak le ro. Hallelujah chorus ka sang a. Kut beng in milo zuam ru o. Hallelujah, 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 hallelujah. Lal engkim ti thei roa re le. Hallelujah, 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 hallelujah. Lal engkim ti thei roa re le. Hallelujah, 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 hallelujah. Lal Hallelujah, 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 hallelujah. Khawvel ram zong zong li Satuani kan Lalpa le a Krista na ram a lo ni si Roa re lam chatuanin chatuanin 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 Lal chungnung chatuanin chatuanin Hallelujah, hallelujah, ropui ber. chuak. Hallelujah, hallelujah. Lal chungnung. Hallelujah, hallelujah. Ropui ber chuak. Ropui ber chuak. Ruare lo. Ruare lam chatuanin chatuanin Lal chungnung chatuanin chatuanin ropui ber chuak. Hallelujah, hallelujah, ruare lam chatuanin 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 Lal chungnung ropui ber chuak. Lal chungnung ropui ber chuak. Ruare lam chatuanin chatuanin Lal chungnung ropui ber chuak. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Lalpa fakin um rawh seh. Lawm e. Kan i lawm taktak. Sawmte ah Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko seh. Hakha hla fung hin sa ko ka ti ngan ten nawl ngai lo. Hallelujah chorus ca khan si lai kan i lawm tuk. Tuzing ka kan ton bantuk hi accident timi cu si. Kan vai kan tuah lai kan timi kan tuah kho lo i te a hnu deuh ra lai timi zong kha tin a hun i khul man di i zeipaoh nan kan theihthiam kan i lawm tuk. Atu cu Pu Moses Ngun Tual le Pi Esther Par Ngun Tual cun fanu thar kan ngeihmi Junior Par Ngun Tual hmailei ah nan rak chuahnak lai sawm hna. Nan khua nan hnutmi kha nanmah palh si hrimhrim lo. Kanmah palh si. President worship dih khan te thawngtha hei chim ti bantuk te hna a dih hnu tu ah khan nau thla rak cam ding si ngan tuan deuh ah kan in chiah sual hna i kanmah palh si kan ngaithiam ko u. Kan i lawm tuk. Junior Par Ngun Tual. A kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Salm 127. Thumnak ah fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lio ah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Cu bantuk cantiang a thal bawm khat in a ngeimi cu mi lunglawm a si. Biaceihnak hmun ah ral kha a ton hna tikah a sung bal lai lo. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan Pathian Bawipa hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Ka hin WACCC chungkhar chungin nangmah nih chungkhar na derhmi Pu Moses Ngun Tual le Pi Esther Par Ngun Tual sinin fanu rosung pahnihnak Junior Par Ngun Tual na kan pek ca ka pa na cungah kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat. Nihin chungkhar ni theng te zongah hin dam tein an rak chuahpi khawh ca hin ka pa hi vialte hi nangmah thawng lawng te si ca Bawipa na min cu thangṭhan thangchin ko seh. Maw ka pa nu le pa hna nih Bawipa sinin kan hmuh i an ti i cu lawng si loin maw Bawipa nangmah an in lawmh le nangmah an in thangṭhat lawng si loin maw ka pa hmailei a nunnak vialte zong hi Bawipa kan herh ṭhiamṭhiam tiin maw ka Bawipa hi bantukin na hmaika le kannih vialte hmaika an rak chuahpi mi hi maw ka pa kan i lawm tuk i maw ka pa nangmah zong nih maw ka Bawipa an in zumhnak le an in bochannak vialte hi nangmah nih rak hngalhpiak hram hna law maw ka Bawipa. Nangmah nih a nu pawchung na semter i a nu pawchung in a chuah ri ni ni caan tiang lam na hruai, damnak le himnak na pek bantukin hmailei nunnak vialte zong kan fanu kan dawt tukmi Junior Par Ngun Tual maw ka Bawipa a nunnak vialte nangmah nih lam hruai rih law nangmah nih a thar in thluachuahnak pe hram ko te zaangfah kan in hal. Maw ka Bawipa, maw ka Pa nangmah nih dam tein atu na chuahter i dawh tein maw ka Bawipa nangmah nih Maw ka Bawipa na kan pek bantukin hmailei a nunnak zongah nangmah sunparnak caah maw ka Pa aw a khuaruahnak siseh a thinlung put siseh thlarau lei in siseh taksa lei in muisam lei in siseh maw ka Bawipa ṭhatṭhan tein a ṭhang i cuticun maw ka Bawipa nangmah sunparnak a langhter khotu fanu te a si khawh nakhnga na sinah zaangfah kan in hal. A kan dawtu kan Pathian ka hin a nu le a pa hna ca zong thla kan cam. Maw ka Bawipa tunai cathiang kan rel bantukin maw ka Bawipa hi ka fanu dawtmi te hi ka pa nangmah duh ning tein a ṭhangmi a si khawh nakhnga cawnpiak zia a thiammi cawmken a thiammi damnak ṭhawnnak nangmah nih fimnak rak pe hna law cuticun taksa lei zong ṭha tein maw ka Bawipa an cawm khawh i thlarau lei zong in maw ka Bawipa aw an cawm khawh nakhnga nangmah nih lam hruai rih ko hna. Maw ka pa cantiang thalbawm chung um bantukin maw ka Bawipa hi fanu te zong hi na bia thiang in an cawnpiak i an chimhhrin i cuticun nangmah sunparnak ah maw ka Bawipa a nung kho mi a si khawh nakhnga a nu le pa hna hi nang lam hruai rih ko hna. Thlarau fimnak nangmah nih pe hna na biathli theihter hna law maw ka Bawipa hi fanu te na duh ding ah ṭhantertu le an chungkhar zong hi na duhmi chungkhar an si khawh nakhnga nangmah nih a thar in thluachuahnak pe hram ko hna tiah kan in nawl. An in zumh, na cungah an i lawm. Maw ka pa nangmah an in thangṭhat, nangmah an in bochannak vialte maw ka Bawipa nangmah rak hngalhpiak ko hna. An nupa rual in a thar in nangmah nih thluachuahnak nangmah nih pe hram ko hna tiah na fa Jesuh Khrih bochan thla kan cam Pa Pathian. Amen. Nihin chungkhar ni kum thong hnih le kum 24 dam le lawm te a kan phanhtertu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ah, chungkhar a baumi te zong kan um lai. Ah, sihmanhsehlaw kan nun rihmi hrim hi Bawipa sinah i lawm hna usih timi kha chim ka duh. Atu Cathiang chungah Cathiang kha kan hnu lei khan kan hnulei zarh deuh zarh hnih ah khan ti Cathiang zong kha Khrihfabu lei in hruaitu hna nih an rak kan tar piak i ti nan rak rel dih cio cang i hna a ngam tuk. Cathiang zong kha a ṭha tuk. Lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh tiah Salm 50 chungah a hme 14 a ti 23 ah cun zeitin a ti ti cun lawmhnak chim te nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna lai timi zong kha kan hmuh i nini caan ah hin chungkhar hi bantuk tein kanmah pakhat cio kan nunnak mi kan nunnak cung hrimhrim ah hin Bawipa sinah i lawm ko hna usih timi kha chim ka duh. I lawm zungzal ko hna usih timi te kha nan sinah chim ka duhmi si. I nihin ni caan ah hi bantukin chungkhar chungkhar Sunday ti family Sunday ah hin tlangtar ah kun i thimmi cu zeidah si kan ti si ahcun Khrih ah pumkhat te Khrih ah pumkhat si taktak hna usih timi te si lai. Khrih ah pumkhat kan si ti tiang lawng si lo mu. Si taktak hna usih, a tak taktak hi si hna usih timi te kha chim ka duhmi si. A hmasa bik ah Bible cu hlun Old Testament ti bakam hlun hmasa bik ah kan zoh ṭi hna lai. Ka fale nih khan media lei nih khan Bible ca te kha an hun tar te lai i kei nih khan pakhat hnu pakhat ka hun chim te lai. Kan nunnak ah hin ti i zoh ṭhan lomi ti unexamined tuah lomi cu a ti man a ngei lomi nunnak si ti. Mah nun pin nun thlor lengmang i ka nunning hi a hmaan ma hmaan lo, ka sining hi a hmaan ma hmaan lo, te kan chungkhar hi Pathian duhning kan kal ma, kan Khrihfabu hi Pathian duhning kan kal ma kal lo timi hi rak i zoh ṭhan hrimhrim a hau. I zoh lo i kal sual lengmang ahcun te ping pia kal fawi te. Ca cun nihin ni caan ah hin kan dihlak tein pumpak kan nunnak ah siseh, cun pumpak kan nunnak ah siseh, chungkhar kan nunnak ah siseh, kanmah cio te khan kan rak i zoh hna lai i Khrihfabu zong in kan rak i zoh cio hna lai timi te kha sawm kaan duh hna. Hika zawn ah hin catang kha tampi si ko i keimah zong nih Bible ca kha a cang te kha ka rel ti lai lo. Nain pahnih tlawmpal te ka hun rel lai. Efesa nan thei tuk cangmi Efesa dal nganak nan rel ciami te kha nan hun hmuh cun kan dihlak tein kan rel hna lai. A tanglei bik khan kan kal lai. Relnak 32, 33 le ma cun a ngan paruk kha kan hun rel hna lai ti vai tiang a me pakhat in pathum tiang kan rel ṭi hna lai. Kan hmuh ahcun Efesa dal nganak relnak 32 in ti kan hun thawk hna lai. Kan hmuh cun kan zapi tein rel hna usih. Hi cathiang bia nih hin ni biatak a um i cucu Khrih le Khrihfabu kong Cun a tanglei te kha pe usih pathumnak tiang fale hna ngakchia hna. Palinak kha rel lalaw sih. Nu le pa hna nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Atu Efesa chung kha nu le va kong kan i cawnpiak lengmang. Paul nih a timi biatak cu zei si Khrihfa Khrih nih ti a nunnak pek in salomai a nunnak pek in thiang tein a tuahmi Khrihfabu minung Khrihfabu he kong kha a si i cun nu le va kong zongah a si kho ve a timi kha a si i nini caan ah hin chungkhar kong kan chim lai mah kha kan chim lai mah pah zong khan zei kan ti lai Khrihfabu ah siseh ram ram khat kong zong in kan ruah ti cio hna lai timi ti kha nan sinah chim ka duhmi si. A hmasa bik ah Adam le Eve kong in thawk ka hun duh. Adam le Eve hi a hmasa bik sermi an si nan thei ko. Nai hrawng ah nai hrawng cu zeidah kan kan hun kan ngeih cio kan ti si cun ti American president sinak kha ho nih dah tei lai timi kha theih nan duh cio si ko lo ma? Trump nih tei nan i lawm ma? I lawm tuk lo Trump a duh lo mi zong an um ve cu. Kha si Trump nih hin American president a ngahnak ding ah hin camping a tuahmi hi zarh zeizat an ti? Ya ni zeizat? Ni 60 leng bak a tuah ti si maw? I he aa zuam bak ve ti si. Hillary Clinton nih khan a palhnak cu swing state ah khin a tlawng hna lo an ti. Zeiruang cu Democratic nih khan than pek zungzal ko tikah khin ti tlawn a herh lo ti a ruah i kha bak nih khan ti swing state ti bantuk khan an pe lo chiammam i a sung ti si mu. Mah kha si i kha American president cu zei ruang ah dah theih kan duh cio power ngei tuk power ngei tuk atu zongah zeiti ral kan daihter dih lai ti si lo mai nan i ngaih ve ma kan nih zong hi hun kan bawm selaw ti kan nih zong hi ral dai selaw Min Aung Hlaing zong hi kan choih piak dih selaw wa kha kha nan duh cio kan duh cio lai ruat hmanh u president kan i bochan ning hi khuaruahhar si president a muhnak dingah ni 63 bak aa zuam Dawtmi le nau hna, kan biakmi Pathian cu van le vawlei hi a bia bak in a ser. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Vawlei um seh ti a um, zeitluk in a ṭhawn, cucu kan Pathian a si. Van ah khin ni nika le arfi le thlapa um seh a ti bak in a um. Seh kat paing bak ah van le vawlei a ser dih. Cucu Pathian cu kan Pathian a si. Mah nih cun atu cu minung kanmah muisam keng kan ser cang lai ti. A caan caan ah hin muisam Pathian muisam keng kan si kan philh tawn cu. Pathian nih kan muisam keng kan ser lai ti. Nu le pa a ser. Cun zeiti tefa tampi ngei hna seh ti thluachuahnak a pek hna. Mah nu cun zeiti sermi thil vialte hi uk dih hna seh ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Ṭhit-um timi hi aho nih dah thawk? Pathian nih a thawk. Nu le pa i um ding a thawk. Mu? Nu le nu um ding a si lo. Pa le pa um ding a si lo. Nu le pa a ser i tefa tampi ngei hna seh ti. I Adam hi Genesis pahnihnak kan zoh si cun Adam hi dum chungah um i dum ah special phunphun ei awk um sinain tin zeiti a laifang i ei thingthei cu ei hlah na ei cun zeiti na thi lai a ei ma ho nih dah ei ter a nupi ti na ka serpiak mi nu nih ti dawtmi le nau hna Pathian nih ei hlah tiah khan Adam kha a chimh ko na tein an nu nih a ei taktak tikah khan an nu nih a pek tikah khan duam tiah hun ei ko cu. Zeiruang dah ei thihnak si ti a theih ko na te khan taksan a dawt tuk cang tikah khan ṭhen a siang ti lo. Cuacun ni caan ah hin Adam le Eve Pathian nawl an ngaih lomi kan zoh tikah hin taksa dawtnak cu si thlarau thihnak Pathian nawl ngaih lo cu thihnak mah lawng hmanh si lo tlawmpal ah Genesis 4 ah khin zoh hmanh u an fale hmanh khi an i that colh. Nan fale i dawt ma nan duh i huat? Ha? Dawt. Pathian nawl ngai lo cu an fa zong an i daw kho lo. Cu ni ni caan ah i check hna usih Pathian nawl kan ngai ma. Mah dih hnu ahcun Noah le chungkhar kan hun zoh hna lai. Noah le chung Noah hi second kan pa sin ti si maw a pahnihnak. Zei ruangah kan ti cun nan theih maw? Noah kong nan rel dih cang kan chim tuk te lai lo. Pathian a zumh, a nawl a ngai. Kum zeizat dah lawng a sak? Lawng a sak khi a kum a ṭih cia khi an thei lo maw? Ante saupi sak. Mah hnu cun lawng chungah lut dih ti buan chukcho cu a chuak. Nawl a ngeih caah a chungkhar vialte khamh an si dih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian nawl ngeih a hei ṭhat ning, Pathian zumh nawl ngeih chungkhar luatnak a si. A luat i zeidah a tuah? Pathian sinah biakṭheng a ser. Mah tete khi rak i zoh te law maw a duhmi nih rak i ṭial u law hnu ah rel ṭhan te law ti. Biakṭheng a ser. Bawipa aa lawm tuk. Ni ni caan zong atu ka ti kha chungkhar kan tin lo zong kanmah kan nunmi cung ah lawm hna usih ka ti mu. Annih cu chungkhar tling tein an um ee. Bawipa kan i lawm tuk an ti biakṭheng an tuah. Bawipa aa lawm tuk. Zeidah tuah? Aa lawm tuknak ah khan vawlei hi zeiti ti in ka hrawk ti lai lo ee ti. Cu ka biakamnak ah cun a ti chuncha khi si. Chuncha nan hmuh paoh khin Pathian biakamnak khi zumhtlak Pathian a sinak khi a thar in thazaang la lengmang ko law timi zong ka sum kan duh hna. Nihin kan nih kan nih kan nunnak ah tah Pathian nawl kan ngai ma? Hihi Noah hi ka ka zeitindah mi a chungkhar dihlak nih a nawl hi an ngeih i an luh khawh ding ah timi hi nan ruat bal ma? Atu lio i cawnpiaknak ah an hman lengmang mi hi Noah chungkhar a tling ka ti. Zeidah si kan ti cun pa le hna nu le hna nan fale kha caan nan pek hna lai an ti. Cawnpiak vialte lakah hin tuahpi cawnpiaknak hi a ṭhawng bikmi sin ti 90% bak sin ti mu. Hi bantuk kan chimmi mui hmuh lo i ngeih sawsawhmi te hna mui hmuh sawsawh mui hmuh hei ti bantuk tuahpi ti bantuk cawnpiaknak hin mah nih tuahpi hi ti a ṭhawng bikmi sin ti. Mah cun Noah hi zeitluk in dah Pathian a zumh i nawl a ngaih timi cu nifatin te dakaw a chung le ni kan lawng sak kan bawmh cu. Nifatin te dakaw lawng a sak Pathian nawl a ngaih kha an hmuh cu. Nihin ni ah hin tah nu le pa hna kan nih tah zeitluk in dah Pathian nawl kan ngaih. Pa le hna nihin zarhpini cu kan i pumh lo zong ah pei lo tiah na ti lai. Kha lio te kha na fale nih Pathian biak number one a si lo timi kha an i cawn lai. Ahohmanh i zu ding hna seh ti kan fale kan duh lo. Sihmanhsehlaw an hmai zu kan dinmi cu zei a si? Zu va ding hna seh ti cawnpiak bak si. Zarhpini i pumh lo te hna, zarhpini rian ṭuan te hna, fale Bible ca relpi lo te hna ṭih a nung taktak. Ni ni caan ah Noah fale vialte chungkhar vialte khamh an si dihnak cu an chungkhar tein an tuah ṭi lengmang caah khan an dihlak tein an luatnak si. Cun dawtmi u le nau hna, Noah le a chungkhar bantukin kannih zong kan dihlak tein a luatmi nifatin chungkhar Nikhat ah vui hnih kan ei ṭi lo zongah vui khat chungkhar rawl a ei ṭimi, thla a cam ṭimi, Bible ca a rel ṭimi, a thangṭhat ṭimi kan si ding kha a biapi tuk. Pathian thlacam zong na hrih hna lo le Bible ca zong na relpi hna lo cun na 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 batuan ah Pathian kha an chia lai lo, an zum lai lo, nawl ngeih zong kha an thiam lai lo. Ca cu ni ni caan ah chungkhar nih kan tuah ding kha a biapi taktak timi te zong kha chim ka hun duh i Pathian zumh timi hi a sawsawh si lo, nawl ngaih si. Nawl ngaih kha biapi tuk. Caan saupi a dongh tiang zumh tlak tein nawl ngaih kha si, Pathian nawl ngaih kha Pathian nih tuah timi te kha a si. Nizan ah khan an hal. A vel in khamh kan si ko cain tuahnak hi a herh ting ma an ti. Kan fale zong chim an hal an thiam tuk. A cheukhat nih cu kan i zuam lai i khamh kan si lai ti. Mah bantuk cu Hindu le Muslim le Buddhist pawl khan si ti mu. Cun Khrihfa a sawsawh a min sawsawh a simi cu a vel ti mah kha zumhnak le ṭuannak khan khamh kan si lai an ti e ti mu. Ti ngan te a hrin ṭhanmi cun zei si taktak ah cun zei si a vel khawmhnak cu zumhnak thawng lawnglawng khan khamh kan co. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Sihmanhsehlaw khamh a si cangmi kha kan i lawm i Bawipa nawl ngaih kan duhmi tu kha a si deuh i Bawipa rianṭuan kan duhmi tu kha a si deuh. Makha rianṭuannak le zumhnak kha kan cawh lo ding si timi kha nizan zongah a kan cawnpiak. Nihin zongah hi bantuk a nawl ngaih ka ti khin nawlbia kan pastor nu hi a kiar nan thi lo nak hnga dingah ka hun chim ta mi kha a si. Mah dih hnu ahcun Abraham te chung hi zoh hna usih. Zumhnak a kan pa tunai zongah zumhnak vanṭha kan si, kan vanṭha tuk. Zumhnak bakin khamh kan si. Zumhnak kan ti tikah hin te a sung ni fatin kan nih zong hi a zum cangmi zong hi atu nai bantuk accident kan ti bantuk kha tukforhnak te a phunphun ral doh ding hi kan hun ngei ve. Hi lio caan hin annih zong hi Pathian bia fek ṭhup in um i an lung fiang lomi zong kha Pathian sinah hal ṭhan lo khan Abraham kha a zum tuk ko na tein Pathian bia a zumh ko. Sarah nih chimmi kha a tuah thul salamai. Abraham zong nih Sarah zong nih Pathian bia hal loin anmah an ruahnak in an kal tikah cun nihin ni caan tiang hi ti vawleicung a buaimi khi mah hna chung bakin aa thawkmi a si. Sarah nih Hagar le Ishmael a daw chinchap hna lo. Saloma mah tikah cun ni nih zoh ko u, Israel le Hamas pawl an i ṭhua zungzal. Chungkhar a ṭhat tikah Khrihfabu zong a ṭha. Chungkhar in aa thawk, society pi zong hi chungkhar in aa thawk. Na a biapi tuk. Hringtu pa le hrim hi nan rak biapi tuk. Pathian nih hruaitu hrim ah hin nanmah hi aan thimmi hna nan si. Adam hi a hmasa bik hruaitu sinak a tlolhmi si an ti. Nannih cu a tlolhmi si loin Noah bantuk a tlolh lo i chungkhar dihlak tein te khamhnak a cotertu nan si ding kha nihin ni caan ah hin sawm ka hun in duhmi hna kha a si. Cun palinak ah ti Lot innchungkhar kong te hi chim ka hun duh. Lot hi nan theih ko kha Abraham tupa si an kalṭi. Mah kha si kha kan i ṭhen hau cang. Kan tuu pawl, kan saṭil pawl kha zei kan ti lai hmunhma an i tin ti lo tikah mah kha dang kan um hau ti. Abraham hi a rak ṭha taktak. Lot kha na duhnak i thim a ti a cuan i Jordan tiva pawng nelrawn ṭha taktak kha a hun i thim. A ṭha taktak Sodom le Gomorrah umnak a si. Sihmanhsehlaw cu khua cu Pathian an thei lo tuk i Abraham nih a nawl kha ka hrawh dih lai ti a nawl a nawl i pahra minung pahra hmanh a sual lomi an um lo. Mah tikah khan cun Pathian nih a hrawh timi kha kan hmuh i Lot le a chungkhar kha luat hna seh ti duh i vanmi hna nih zokzok tein an kalpi hna an chuahpi hna. Nan hnu lei i mer hlah u law an ti ko hna na tein nini caan ah ti remind than ko nin duhmi hna cu Lot nupi kha vawlei le chawva kha ti a tlaihchan tuk cun a hnu lei aa mer ciammam i cite tung ah aa cang ko. Nini caan zong ah hin kan nih nu pawl zong hi chaw le va a duh tukmi kan si lo ding hi a rak biapi tuk. I vai hi amah zong lai thil aa hruk lengmang ko nan ka ti men le. Lai thil zong hi kei cu nan Pathian dawtnak nan ka dawtnak thawng in ti ba kha kaa hrukmi si ti cawk ding bak khi cu ka ruat kho bak lo mu. America na khan cawk ding ka ruat kho bak tikah aman fak tuk mi ka ti nak si mu. American ka kal lio ah hin ka hawinu pastor nu nih u bawi pu ni bak thong thum man laksawng ka pek i ka vet ngam lo ti. Mah lio kan na vet ngam lo cu ka then hei ti awk si ko nan. Ka ti mi cu event ko laksawng nin pek mi cu event nang te nangmah nih mah bantuk man fak cu cawk wa tim hlah ka ti. Dawtmi le nau hna thonghra man te hna zong um an ti ka khuaruah bak hal. Maw chaw le va kan duh tuk ahcun mah kha thlarau thih fawi te kanmah thih fawi tuk. Makha te zong kha nihin chungkhar ni si khan chim ṭhan ka hun duhmi si i ka chim khawh lomi a tampi lai nanmah tein Bible ca kha rel ṭhan te ko u. Isak le Rebekah kong hi chim ka duh. Isak le Rebekah hi talin tamaya bak an si. Zoh hna Adam zong te ma cun Abraham zong nupi dangdang khan nei hna mu. Ka hin talin tamaya bak an si mu. An ṭhatnak khi a tampi. Sihmanhsehlaw an poi tukmi ni ni caan ah chungkhar chung zongah ti ka hin kan i ralrin Khrihfabu chung zong kan i ralrin tuk a hauhmi cu Fa a nei kho lo i Rebekah nih khan a ngeih kho lo tikah ti Isak nih thla a cam i nau a pawi. An pawi ciammam i a paw chung khan a re thei tuk. Mah khan a hun hal tikah Pathian nih zeiti a nau hi a u nih a rianh te lai ti maw? A ti duhnak cu a nau hi a sang deuh lai tinak si ko. Asinatein a pa nih Joshua kha rak, Esau kha rak dawt deuh. Cun zeisi a nu nih khan Jakob kha rak dawt deuh tikah khan nan theih ko hna. Thleidannak an ngei, Pathian bia zeihmah an rel lo. Anmah le anmah zong kha zeitindah Pathian bia ma tin um hi zeitindah si lai tiah an i ruah lo. Hihi a biapi tuk. Ni caan zong ah hin nu le va hna pakhat le pakhat biaruah ṭi ding kha a biapi tukmi si. Pakhat le pakhat bia i ruah ṭi, nan fale kongah Pathian kongah i ruah ṭi, zeitindah kan hruai hna lai, hmailei ah kan ca zeitin mah hi a si lai timi kha i ruah ṭi ding kha a biapi tuk. Pa nih mah dang in duh paoh in siman king tuah, nu nih a dang in tuah, a ṭha bak lomi si. I hika zawn zong ah hin nan hmuh ko hna cu ta. A van i bia innchungkhar khar ah nu nu pawl in hei ti ko seh keimah nu ka si te nu pawl hei ti ko seh nan nu le na pa tangka kuat kha thil ṭha tuk a si sihmanhsehlaw na va theih loin na kuatmi kha thil ṭhalo bak a si phung ning a si ti lo tax pek lo te hna bantuk mu. Ṭih a nung tuk. Mah kha na va nih a theih ṭhan a si cun an zum ti lai lo. Ui khat i zum lo cun a har tuk bia i ruah khawh zong si ti lo. Zumh lo timi a fak takmi si. Mah cucun nupi zong nih na va theih lo in tuah ding si lo. Va le zong nih nupi theih lo in tuah ding si lo timi kha hi na innchungkhar khar nih an kan cawnpiak. Kei nih ka chimmi si lo. An kan cawnpiak bak. Jacob a nu nih ti Rebecca nih Jacob cu a dawt tuk na tein ti a thih tiang kha a hmu ti lo. Nun ṭian an i ṭian ko cu ta. Thleidan hmangmi cu chungkhar ah thleidan hmangmi fapa pahnih a phiar bak lawng an nei. Pathian bia zei an rel lo, an nuva in an i ceih ti lo. Tikah cun an dih. Mah lawng si lo. Jacob chungkhar zong kha hun zoh hna usih law nu le pa thleidan a hmangmi kan ti cu ti a nupi le zong a thleidan hoi hna Jacob zong kha mu hei ṭhat lo ning a fale zong kha thleidan hna cu Joseph an fuatnak a hramthawk kha zei si hawi dang ban tawi angki ṭhit piak hna dok Joseph cu ban sau ṭhit piak cu nihin ah hruaitu zong kan i ralrin hau nu le pa zong kan i ralrin hau cu Na fale na thleidan hna si cun na dawt deuhmi kha cu a hei i nuam ko lai na dawt lo deuhmi kha cu a ngaihchia ko lai. Kei kan hawinu pakhat a um mu. An nu upa bik hi university an kai tak zei paoh hi an tuah piak dih. A nau le vul vialte an danh tuk hna an min cu ka chim lai lo. A nau le bak khi an ngaihchia tuk. Cun dawt tukmi hi ani Joseph cu Pathian thei ah aa rel cu dawt tukmi hi lor a fawi tuk. Na fa kha na hrawh bak si. Naite khan Hong Kong lane menu kha lane menu kha ruah lo pin ti a tlau i an check tikah khan a thil chiahnak khan a ruak an hmuh. Mah a ruak an hmuh i mah kha hodah thattu si nga tiah CCTV te hna an hun zoh tikah khan a tlangval ṭhing si. Mah a tlangval ṭhing kha a naunu nih a theih. A naunu hi zu zuarnak ah bar ah rian a ṭuan i a unu hi a fel tukmi si. A nau a va don pahnak zan ah a va don pahnak ah mah mi pa he khan i thei i na khan an i duh i sinate khan mah mi pa kha nu le pa nih khan dawt tukmi a duhmi paoh an pek i a lungduh paoh an zulh tikah khan a ngaknu he khan tlamtling lo. A ngaknu nih kha mah pa hi cu ka va ding a si kho lo, ka phiat hau ti. Duhmi a rak ngah zungzal mi si tikah khan a ngaknu phiat tik khan a ruat kho lo i a donghnak cun a ngaknu kha a rak thah cu ka si. Ṭih a nun ning thah tikah cun thih hlan lo thong si ko cang, a zei bia ti lo, pakhat hmanh miak lo ma kha si. Fale thleidan a ṭha lo taktak. Dawt deuhmi zong rawhnak, dawt lo deuhmi zong khan na cungah a lungfak lai. Na cungah a lungfak lai. Mah kha si ca khan ka kha kan i relrin ngaingai a hau i thleidan um lo tein minung cu ti a kan mah innchungkhar kha zong ah si kan kan hun tlin lio zongah coffee ko ko hmanh khi kan duhmi ah khat cio lo. Cheukhat voksa kan duh, cheukhat cawsa kan duh, cheukhat arsa kan duh. Kan pa hoi kha cawsa uar tuk. Zeitindah kan tuah? Cawsa lawng te zong cu chuan awk ṭha lo cu si lo ma. Nihin ah cawsa kan chuan, a thaizing ah voksa kan chuan, a thaizing ah cawsa kan chuan, a kiptu ah arsa kan chuan. Ti te khan midang duhnak te zong kha zoh zia thiam hau. Coffee te hna ka cu a sasaw deuh si kanmah le duhmi cio kan i cawk. Tikhan na fale kha zeidah an duh timi kha na ruah lai i an lung na fahter hna lo kha biapi tuk, na lorter hna lo ding kha a biapi tuk timi te kha hi nih a kan cawnpiakmi a si. I nin caan ah hin Hihi atu lai zong an ti ko Abraham eh ti kan Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian kan timi hna innchungkhar kha zoh in an ṭhatnak kha i lak in an ṭhat lonak kha hlaw hna usih timi kha sawm kan duhmi hna si. Cu hnu ah USA President kong tlawmpal te an i thimnak chim ka duh. USA hi nu bak hi ti president ah thim ding an chuahpi hna hi nan khuaruahhar cio lo ma? Kei ka khuaruahhar tuk cu. Makha an i vei khan Lai pa pawl nih an comment ni ka hmuh nu pawl zong si ko. USA an hruh ning hi oh nu hoi na president cu ter cu an ti. USA hi an hrut ko hnga ma? Nu hoi na president cuter hi 2016 lio ah Hillary Clinton an cuter atu ah Kamala Harris an cuter te. Nu a si ca ma a sung hnga? Nu si ca a sung ma? Ha? Dawtmi u le nau hna, a phunphun um ko lai i keimah nih Donald Trump a unnak ka hmuhmi kan nih zong nih cawn ve usih ti ka duhmi cu pakhatnak ah Jesus is Lord. Jesus is King. Kha nu kha naite khan nu kha ka kei Trump ka duh ti kha kai chim sual le te. Pakhat nu nih zia nu mah tluk a ṭanhmi nih zia nu hi na ṭanh lo a ka ti. Dawtmi u le nau hna, zeitindah Pathian a ṭanh le a ṭanh lomi cu nu si thawng cun ka ṭanh lai. Pathian a ṭanhmi kha ka ṭanh ve hau. I a nu kha ka ngaihchia tukmi cu ti YouTube ah tu chan cu nan hmuh ko cu. Jesus is Lord an ti tuk mah khat cu zeiti mah ka hi an ei a si lo ti cu. Dawtmi hna, Jesus is Lord. Pathian cu Jesuh cu kan siangpahrang, kan bawi, a kan khamhtu cu hika zong ah a si, kan inn zong ah si, khoika paoh ah si. Cucu kan theih a hau. A hei thawh ri, a nolh ri cu hika he an ei a si lo hei ti cu. Mah ahcun a uarmi cu he an ni cu heh te an lawmh cu. Caan caan in mi hi Pathian thei lomi nih lawmh te hna hi i lawmh ding si lo. Mah cu hei thawh than i khin street ah vai ah lamfa deuh ah mah khan va chim seh an ti an hei lawm tuk hoi cu. Ayo kei cu mah bak khan ka ṭih tuk cang ka ṭih tuk cang. Kan hnulei ah mino kan len lio zong ka chim khah. Anu nih kha ka fale Bawipa nih in kalpi ko hna seh Bawipa nih chuanpi ko hna seh ti a fanu nih a timi cu vai cu Bawipa cu kan thil sanhnak ah aa tum ahcun kan zul te seh a ti. Cutluk bak cun a fanu nih a ser si ti. An dihlak tein kha mah kha retreat phun ah an kal i an accident an tong an thi dih an ti. Kan nunnak ah hin Jesuh hi bawi ah kan chia maw? Arti an i phorhmi a kuai lo an ti. Cutluk cun kan Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian zeizong vialte tuah khotu kan Pathian si. Bawipa min thangṭha in si ko seh. Atu cu Donald Trump cu mi nih a ka lawng si a zei si an ti zongah kan ka hi a biapi tuk. Nang zong kha na ka khan na ka khan Pathian bia na chung le na chimh hna ding kha biapi tuk. Jesus is Lord ti a chim khawh. Back to the Bible. Bible ah kan kir hau e ti. Pray again. Thla kan cam ṭhan hau e ti. Hihi Donald Trump hi a sawsawh si lo. Keimah hrimhrim nih ka hna nih theih. A pa nih dakaw Billy Graham crusade ah a pa nih rak kalpi tawn cu. Pa le hna, nan fale nan thih hlan ah Pathian he introduce an i ton ding a biapi tuk zungzal nunnak an hmuh ding hi number one a si timi kha kan theih ding a si. Cun hringtu paṭha sin ti nupi pathum a nei fa pasat dah ngei fa pasat dah ngei ha panga ka cu an fale zoh zong kha a nuam tuk ka ti ka zoh ngai i mah kha kha Hillary Clinton he khan an i ṭhuat lio kha an i cuh lio ah khan nan ṭhatnak veve pakhat veve i chim u an tin ti a fawi lo ti fawi lo Hillary Clinton nih a chimmi bia hi ah anih cu nan theih ko cu ta good father a si a fale khi nupi pathum fa an si nan tin ṭha te a dawt khawh dih hna ṭha tein a cawnpiak hna ṭha tein a chimhhrin dih hna mi ah an i chuah dih hi bak hi cu upat tlak si ee ti mu a ral bak nih a ti mu Hillary Clinton bak nih a ti ni ni zong a hruaitu zong si ko cu a innchungkhar zoh kho lomi cu ti si lo mai American tamada kan hruaitu cun mah bantuk innchungkhar zoh tu kha mu a rak biapi tuk timi kha Hillary Clinton nih theih tuk ve Donald Trump kha an hal ve anih ta an ti anih ah anih hi ka respect tuk ve ti zeitik hmanh ah never give up a sung a pe bal lo ee ti mu cucu ni ni caan ah mah hna pahnih khi ti an va sungh zongah nu hi tluk i zei rel lomi tamada pa pawl bak he hun i cuh bak hi cu ka respect tuk na an va ngah lo zongah poi lo mak ka si cucu kan i cawn tuk ding si cun pathumnak ah hin chim ka duhmi cu Donald Trump hi USA a daw tukmi si Ni ni caan he kan chungkhar kan daw cio maw? Kan Khrihfabu kan daw maw? Donald Trump hi a rum tuk kan ti. Nai ka nau rat khan a rumnak kong he a kan chim ning te a ngeih zong nuam ngai. A fa a fanu hmanh khi a fale hmanh nih khan cawm khawh tuk cang mu. A fanu le khi oh sorry tunai khan kun chim philh cu a cawnpiak nak hin a fale khan hme ten te tattoo ti si ko lo ma cu a min zong chim ka thiam lo eh. Tattoo nan i tuah lai lo a ti hna. A fale pakhat hmanh i tuah lo khi. Dawtmi hna, Austria ummi hna, nu le pa hna, a caan caan ahcun mu Austria si tuchan kan fale cu nan ti a si bak lo hi fale hna. Pathian bia cu Pathian bia si ko. Nu le pa nawl ngai cu ngaih ding bak si ko. Nan nu le nan pa hi Mirang holh nan mah tluk kan thiam lo zongah nan mah hlan ah facang tampi kan ei. Nanmah nanmah nih nan theih lomi thil ṭha le thil chia tam tuk kan theih. Kan nek hlah u. I tlawmpal te khan nan mitku pa i ka hun chim pa i maw tattoo suai hlah un ti Donald Trump American President nih a fale cawnpiak hna. Mirum pa USA a meten ṭhangmi Laimi hna Australia kan phan i fale cawnpiak ding an si ti ai ti phun design ummi kha cu sorry be. Darak nan tawng lai lo ti rih hna. Alcohol, cigarette ṭha tein a chim hna. Dawtmi u le nau hna, atu i American president aa cu i atu khi a biapitnak khi a fale lawng te nih an tlaih khi. Cucu zei dah si? Cantiang thal bawm khat chung um timi cu si cu. Salm 127 a thal bawm chung i a ummi cantiang cu hman ṭha. A thal chung ummi cu an kah tikah ding tein zeipaoh kha ral kha a kah khawh hna. Sikan chung um lomi, Pathian chungah um lomi, nu le pa nawlngeihnak chung um lomi cu an kawi dih, hman ṭha an si lo. Cucu a chim duhnak kha si. Dawtmi nau hna pathumnak kha tunai kha American kha a dawt tuk. Rianṭuan hau lo in a rummi si. Sinain tin mu atu khi zeidah a poi tuk kan ti si cun nau phiat te hna zong hi ti nu pawl nih he ti an dirpi ko ngan tin mu nau phiat hi onh tuk ahcun duh paoh dok kan fale an sual lai cu. Nau phiat khi a va ṭha kan ti ko zongah Chiang i dok a ṭhih khei dih cang lai cu. Nau phiatnak zong nunnak liam a fawi te cu si mai. Khikhi nak mak khi lutat hmuh si mah lawng ka si lo zei dah si rih. Nu kha pa a ser. Nu le pa nawl ngeihnak tel loin pa kha nu a ser. Atu i vawlei cung i a rum bikmi Harris cu Elon Musk kha mah nih a ṭanh khunnak i a fapa kha dakaw amah nawl ngeihnak tel lo nu ar ki thlen cu mah ca khan heh tiah a rak ṭanhnak kha si e ti si i ni ni caan ah American hi mah cun zei si kha Merry Christmas ti zong kha Obama nih a duh ti lo si lo ma Democratic nih an duh ti lo mah kha si. American ah Pathian ka bawi si ti nik lo kan Bawipa Jesuh Khrih ka bawi a si nik lo mah kha a celh ti lo. Pathian bia loin ningcang loin kan nung ka rep lo cun si kho lo ti dawkaw milai tarpi a rum tuk i e e se se um hnga dingmi kha heh tiah camping cu a tuah i cuticun um cu ni ni caan zong hin kan nih zong hi hi ti bantuk hin um khawh i zuam cio hna usih law kan chungkhar zong hi daw hna usih. Kan dawt tuk hna kan ti zungzal nunnak an sung cun zeitindah a si khawh lai? Cucaah kan dihlak te hin chungkhar zongah pa lawng nih nan ti kho lai lo, nu lawng nih nan ti kho lai lo. Atu ka chim cang kha nu le va a timi cu zei si? Lungkhat nan ngeih ding hau, nan ṭuan ṭi hau, nan i bawmh ṭi hau. Fale he bawmh chinchin, ṭhawng chinchin. Cu bantuk cun Khrihfabu zongah hin pastor lawng zong kan si kho lo. Pastor zong hi pakhat le pakhat i bawmh thiam kan hau. Hruaitu he zong i bawmh thiam kan hau. Fale mino he zong i bawmh thiam kan hau. Ah mino na si holh hlah ti ding si lo. Zeidah an herhmi si ti kan zoh hna hau ve. Dawtmi le nau hna, chunglei ah ral kan ngeihmi lenglei ral kan ngeihmi zong kan dohṭi hna a herh timi ti kha nan sinah chim ka duh. Atu Donald Trump khi men suainak an ti bikmi cu zei a si ti cu border invasion zeiti a hlan lio khan ka kulh lai a ti ciammam mi dakaw an ramri vialte kha a kulh dih taktak su. Donald Trump khi a tuah a chim bantuk a tuah an ti mu. A kulh dih i makha a cheukhat nih cu kan a cheukhat kan mah Laimi pawl cheukhat zong nih khan ti kan chukkhat kan au kho na le ti bantuk Laimi hi tayun lo phunphai i vai tuk ki puan tang thil tuah hi kan huam tuk eh. Mah kha si mah kha mah bantuk kha khattelei cun a va ṭhatnak zong cu a va um pah ve ko lai na ti khan misual kha pei American an tam tuk cang cu. Saloma cun Pathian nih hin boundary timi a duh cu border timi um cu salome Pathian nih hin atu nan theih ko cu atu Israel te hna vai te hna an i tuk ah Bible ca um dih ko ti Bible ca bak Pathian nih an ramri vialte ṭhen dih cu saloma cu bantuk cu kan nih WACCC zong hi ri kan nei ve phung ning ten kan um hau atu ka chim cang kha phung ning lo cun nu le hna nan nan va le nu le pa hmanh kha tangka kua hna law na va theih lo thli thup na tuahmi cu thil ṭhalo taktak a si. Cu bantuk cu nihin ni caan zong ah hin chunglei ah zeitindah kan fale hi an dam chinchin lai timi kha kan ruahṭi hna a hau. Mei zan kha an cawnpiaknak tlawmpal te ka hun ka hun ngaih i ka duh tukmi cu zei a si ti cu worship timi cu zei a si Pathian biak si cucu zei si nawl ngaih a hau ee ti nawl ngaih hi rak biapi tuk cu chungkhar zong nu le pa nawl ngaih biapi Khrihfabu zong ah Khrihfabu hruaitu mah le dirhmun cio mah kha a biapi tuk Singapore hmanh ah nawl an ngei ciammam i an ram ah cekcek pakhat hmanh um lo tiang an tuah ko cu ta cu kan nih cu si lo kan duh paoh kan um cio ding kha nihin caan zong ah American nih an duh ti lo i duh ning paoh in border hi on ni duh paoh in ṭayamo in luh kha cu kan ram rawk dih cang an ti e nihin caan zong ah hin dawtmi u le nau hna kan nih zong hi ṭha tein kan i kilven a hau atu ah kan fanu kan fapa kan dawt tukmi hna hi atu hi motor bakin an rak don hna Motor in an don hna, Khrihfabu dang ah an kalpi hna bantuk hi a tam tuk cang. Kanmah zong hi kan i ralrin ngaingai a hau. I ni ni caan zong ah a donghnak ah chim ka hun duhmi cu Khrih ah pumkhat timi cu taksa an si lo. Khrih Khrih thawngin lawnglawng a rak si i zumhnak thawng lawnglawng a si i zeiti Khrih Jesuh pehtlaihnak thawng Pathian fa nan si cu zumhnak thawngin a si a ti. Atu nai zongah hla kan sak Jesuh zei si Jesuh lawnglawng salama zei kan ti kha Jesuh lawnglawng a kan khamtu a si kan ti bantuk khan Jesuh kha bawi ah chia ko hna usih nu sinak pa sinak kha tunai president cu ka ti bantuk khan mah kha number one si lo cun peng le tlang zong kha a kan khamtu a si lo Khrih lawnglawng hi a kan khamtu a si i Khrih lawnglawng hi bawi bik ah kan chiah a si ahcun atu USA zong kha an lungfim ciammam i black pawl nih khan Donald Trump me an pek Obama a khuaruahhar nu pawl nih khan tampi nih Trump kha an i mer minno minthang asuro nih heh tiah nu kha a ṭanpi ko na tein a donghnak ah cun mu America a nunnak ca dingah Pathian cu bawi a si timi nih khan a hun tei ciammam i dakaw a Trump kha a huami zong an va tampi ko in an theih ko i thah tiang an timh ko na tein ti khakha a donghnak ah cun mino tampi zong kha Bawipa lei khan an hun ṭang ṭhanmi kha kan hmuh. Ni ni caan zong kan nih zong kan dihlak tein ṭangṭi ko hna usih timi te kha nan sinah chim kun duh hna i kan lu ah Khrih kha kan bawiter taktak a si cun chungkhar zong kan dihlak tein Khrih ah pakhat timi taktak kan si lai i Khrihfabu zong hi pakhat taktak kan si ko lai timi te kha nan sinah chim ka duhmi si. Kan chim khomi hi khat Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan rak i kenmi kan chaw le kan van Pathian kan thangṭhatnak caan rak si cang lai i Bible ah thawhlawm khawltu upa kha hmai a rak chuak law Bible cacang kaa thimmi ka rel lai. A dih tikin hika Pu Eso nih thla a kan campiak lai i thawhlawm kholh lio ah solo zong kha an rak kan sakpiak te lai. Pathian laksawng Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ṭhatnak ah hmang cio u. Kan relmi kan Baibal Cathiang thar Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le vengenak he nitin lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian hmasa bik kan min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa na fale zarkhat chung kan ṭuan kan kawl kan kal kan umnak kip ah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i nihin caan te zong ah nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sung nang ser pek kan cung kan i lawm min thiang kan thangṭhat ko. Bawipa kanmah le sinin cia thluachuah tampi na kan pekmi chung in Bawipa cheuhra cheukhat siseh thawhlawm siseh Bawipa CE ca tiah P PSCC zong nih Bawipa an pekchanhnak kan thil chawva na kan pekmi zong hi na sin ah kan put ṭhan cang hi chawleva hi a kalnak ki Bawipa nangmah ram ko tertu chawleva can ter hram ko hna Bawipa petu vialte hna zong hi bantuk chuai don cat lo in vawlei an nun chung chuak pe ṭham ko hna ti an ca thla ka cam kan chaw kan ca an tangmi vialte na kucung chan ṭhan bu i thi nai tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min zangfah kan i hal kan biakmi kan Pathian. Amen. Ah, okay. ဆာလံ23ဆိုတဲ့တခြင်းနဲ့ဟိုဘုရားကုံတော်ချီးမွမ်းပါမယ်။ ထာဝရဘုရားသခင်သည်ကျွန်တော်၏သိုးထိန်းရှင် သာယာသောမြေအနာသို့လမ်းပြသည် ဆိုပြေစေလရမကျွန်တော်ကိုအိမ်ဆက်စေသည် ဘေခါများကျွန်တော်သည်စေရခြင်းရှိပေ ကြောက်စရာတွေမေလွမ်းမိုးသောချိုင်အလေးရှောက်သွားခဲ့ရတော့လေဘေးဒုက္ခကိုမကြောက်ဘူးတရားမြတ်ဤလက်တော်သည်ကျွန်တော်အမဆာဝီလုံးချုံသောရတော့ပို့ဆောင်သည် ကျွန်တော်ဤရန်သူများရှင်ပြန်ပေါက်တွေကျွန်တော်တွေသူစပွဲကချစ်ပေသည်ကျွန်တော်ဤဥခေါင်ကိုနာသိစီလိမ့်ပေမူမီကျွန်တော်ခွဲသိရှမ်းရဲ့ပြည့်လျက်ရှိလေ ကြောက်စရာတွေပဲလွမ်းမိုးသောချိုင်အလေးရှောက်သွားခဲ့ရတော့လေဘေးဒုက္ခကိုမကြောက်ဘူးဘုရားမြတ်ဤလက်တော်သည်ကျွန်တော်အမဆာမူမီလုံးချုံသောရတော့ပို့ဆောင်မည် က ကျွန်တော်ဝိညာဉ်ကိုအားဖြစ်စီပေးပါအလိုတော်လမ်းသို့ကျွန်တော်အသွေးဆောင်သည်ကိုယ်တော်ကျေးဇူးပြုတာတစ်သက်လုံးခံစားပြီးကျွန်တော်သည်အထံတော်ပါအစင်ရဲ့ရှိလေအောင်မည်ကြောက်စရာတွေမလွှမ်းမိုးသောကြိုင်အလေရှောက်သွားခဲ့ရတော့လေဘေးဒုက္ခကိုမကြောက်ဘူးဖခင်မြတ်ဤလက်တော်သည်ကျွန်တော်အမဆာမူပြီးလုံးချုံသောရတော့ပို့ဆောင်မည်ကြောက်စရာတွေမလွှမ်းမိုးသောကြိုင်အလေရှောက်သွားခဲ့ရတော့လေဘေးဒုက္ခကိုမကြောက်ဘူးရမြတ်ဤလက်တော်သည်ကျွန်တော်အမဆာမူပြီးလုံးချုံသောရတော့ပို့ဆောင်မည်လုံးချုံသောရတော့ပို့ဆောင်မည်ကလုံး Hallelujah. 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 A nungmi Pathian Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan zapi cungah Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Pathian ṭha tuk hringhran. Nihin hi keimah kum 60 tling bat hi si. Hallelujah. Bawipa nih lam a ka hruai i nihin ni tiang nunnak ka pektu Pathian Bawipa min thangṭhat si ko seh. Keimah lawng atu cu Pathian lei ah khin biaknak program kha a dih lai si tikah khin mu keimah kha a hnung lei ah khin hi nihin birthday hi kum 60 cu ka fale nih khan cici cice na tuah duh maw ti khan a ka chimh le ei ka tuah duh ko ka ti ko nain khan ka lung ah khin zei bantuk tuah ah khan ṭha hnga timi kha ka thei lo. Ka lung ah khin ummi cu Khrihfabu dihlak sawm ka duh le Khrihfabu dihlak hin khan dangh ka duhmi ka thinlung si. Mah ka khua ka ruah lengmang le ning ni zong si kho ve lo ni ruk ni si ahcun le ni ruk ni kha ni ruk ni cu titan in khan sawm tikah khin pakhat ka sawm le pakhat a tang lai pakhat ka sawm le pakhat a tang lai ti bantuk si tikah khin ha a si kho ve lo zappani ah khin an za tein khan ka dang hnga lai ti ka lung ah khin um le ka fale kha ka chim oh si ahcun ka birthday hi zappani caah cu a ṭha tuk lai ti khan ka lung ah khin um mah tikah khin ka birthday kha zappani a cah maw cah lo timi kha ka lung ah ka thluak ah khin ka tuat tikah khin atu kum hi zattani cahnak si ho zattani atu kum hi zattani si tikah zeitin ka tuah lai ti ka lung kha a buai ngai Pathian nangmah nih khua na khan lai ti khan ka lungthli te chun chun zan zang hi mah kha atu ara lan thlariat thlaruk chungah khin khua ka ruat mah kha ruat lo pi khan phone kha ka zoh i calendar ka zoh tikah khin ka birthday a cah ni kha kei hi ni, November ni 17 ni chuakmi si. November ni 17 chuak tikah khin ka zoh i he zapani ka ti cu he zapani ka ti le phei Pathian nih approve a ka pek ko e ka ti. Oh zeitin ah singa zat tukum hi zatani kum si sa Bawipa nih khan yathan nih ma tayat tu timi kha February na sak ah khin atu atu kum si cu hallelujah Pathian ṭha tuk nih ka dawtmi Khrihfabu chung dihlak dang ka duh tukmi Bawipa nih a fruit a ka pekmi si hallelujah Pathian ṭha tuk hringhran ka bat ni ah khin ka bat day a chuak ni kei hi puan tlenak hi ai ka thiam lomi si le ti ni ah ro kan kong li ne ai me su ro yu la ba kei si ka ma khan keimah long dil cu ṭha ve lo lai mu keimah hi kum 60 tiang tiang i Bawipa nih khan keimah caah khin teke ku bo no a phua mong kong shwe min ta shwe min ta kha ka au ve lai mu isak pa kha Bawi Khrih min kan sawm. Meisa pe malo. အမဟိကျမရဲ့ပေါ့နော် keima ရေ ကျမရဲ့ချစ်တော်ရွှေမင်းသားဖြစ်ပါတယ်လို့ပေါ့နော် ဘုရားသခင်ပေးထားတာဖြစ်တယ်။ အဲသူနဲ့ဆရာမပွေကျင်းတာဗာပြောလဲ တယောက်တည်းမနေကောင်းဘူး အဲဗာတလုံးတဝတည်းဖြစ်တယ်ကန်တင်ကိတ်တယောက်တည်းနဲ့တလုံးတဝမဖြစ်နိုင်ပါဘူးလို့ပေါ့နော်။ ကန်ပါတလုံးစုံစိမအစင်ပြေခုံလို့နေကုမ်စုံရုပ်ကပတ်ဒီဇုံဟင်း Hello tein khan a tlamtling khawh nak ah khin a ka tuahpiak mi si ve i amah cung zong ka lawm tuk timi kha chim ka duh. Zingka in khan a tho. Kan ni khan nizan ah khin kan chung tura Pathian dawtnak thawng in khan nihin ni kum 60 tiang khan Bawipa nih lam a ka hruai i keimah lawng salong in khan fa fa fapa pali fanu pali ka ngah. Tu tete parsarih ka ngeimi si. Hallelujah. Hmunkhat te ah kan um. Pathian nih khan a kan umpi ve i keimah lawng saloin kan pa mu kan pahnih thawng in Pathian nih khan hmunkhat te ah khin um ding ah khin nuam tein khan family, big family hin an kan tuahpiak mi si. Ka lawm tuk hringhran. Nihin ka nizan ah khin kan rian kan tuan cio i keimah padi ca khin kan chung tein khan a kan tuah piak dih, tawlrel piak dih. Mah nu piak tu zing ka i kan tho kho lo. Tuan tein nan tho lai, sumra program nan tho lai tin kan pa nih khan an kan chim i Eva kan ti. Kan fapa a niang bik nih khan ka nu ma tha khai ma ne ka nu a iam pe me ne a ka ti. Kan pa nih khan zeihmah a chim lo. Tuzing ka hai pasarih ka ṭhang le cangka tein ka zoh tikah kan pa kha um ti lo. Ha sale bel tina ka zoh le inak in tuah cami vialte kha pakhat mah kalpi ṭung lo. Khui ka rak kal nga ti kha phone ka chawn, phone ka chawn nga dima nga ye nui ni lo ne bi along te bi bi ti chu he ဘာပစ္စည်းမှမယူတော့ငါ gas နဲ့ over ယူသွားတယ်ဒီမှာပေါ့နော်။ ကတော့ပြက်ဒီချင်အတူအတော့တန်လိုက်နန်ရာရီလုံးမအကတိလေ။ အိုးငါယောက်ျားတော်တော်ပါလားလို့ပေါ့နော်။ အပြာလောင်အပုံမီစီကုန်နိုင်ကလက်စီဆိုကဲတကယ်ချစ်ဖို့ကောင်းတဲ့ယောက်ျားဖြစ်ပါတယ်လို့ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကဲရဲ့တကယ်ကိုပေါ့နော်။ သူကရက်နေတာအရင်ရှက်တယ်ထင်တယ်။ ထိုင်လို့ရပြီ။ ချစ်မတူမှာ ကဲဆက်kan i lawm tuk hringhran. Kan nu nih a vun kan auh caah a chim lo i keimah cu ka thinphang ngaimi kan nu he kan um tik hin generation hi a nu le a pa hi an chan tawi tuk. A pa hi 47 a thi, a nu hi 50 fai ah a thi. Cu tikah keimah kan i um tik hin a nu le pa a lawh sual cun aw ti hi thinphan dai lo hin ka um zungzal ve i an generation tuak ahcun mat khan si. Asinain Pathian nih a ka dawt i ni ni tiang keimah he a ka umpi caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Zumhnak nih hin zei paoh a tei dih. A zumhnak nih chansaunak zong a pe caah ni ni ah nun khuasaunak ngandamnak pe ko seh tiah chim ka vun duh. Ka lawm. Nihin ah khin a rami nan dihlak cungah khin chim ka duhmi pakhat cu pakhat phone ka chawn ahcun pakhat a tang lai, pakhat phone ka chawn pakhat a tang lai. Mah ruang khin aho mah chim lo kan surprise in ka tuah lai ka ti le sia pa Rau Mung le ukatha pa pahnih lawng ka chimmi si. Mah kha pahnih lawng te ka chim le bulletin te ti ka khin ma tin ma tin keimah ba te mo na ti no ta khu lo dang ka du ka ti le surprise in ka tuah. Mah khin choka le ah khin tlawngpa te suak nak piu na khin cu bom tu hau lai i mah kha nubu pawl kha chim hau lai ka ti le nubu kha nubu zong hi chim ka duh ve lo a tampi tikah khin mi zapi pakhat pakhat nih khan chim lo. Mah kha ka inn pawng te nu kha ka chim i a bawipa nih khan isak nu zeitin dah na tuah lai, ho nih dah chuang lai le cuma chim me li le ha ni tu le chan ai mala chan me a bawi nu nih a ka bawm lai ka ti kan an nih chuak tuk ve phian ai mala o phia chi zu ro jang mo no phian ai ma ka ti. Nihin kha zei pau si se bawmh hal lo ah khin a ṭha lomi ka nau le tete kha bawmh ka halmi si tikah khin anmah nih a tawlrel piak ve i timi kha chim ka duh. Ahohmah phone ka chawn lomi cu nan zapi nan rami an rami dihlak kha Bawipa nih khan dang seh timi kha a phru a ka pekmi ah khin kan lunglawm tuk ruang khin a rami paoh ka dangh hna lai tiin khan ka um ruang khin ahohmah phone chawn lo. Atu nan rami vialte Bawipa min kan sawm hna timi kha a thi zong a nge zong pakhat mah tang loin khan ei loin khan khim tein nan ei khawh lai. Tampi ka chuang, Tampi. So mah ruangah khin ka ruahnak ah cun minung 700 ban zaruk som zaruk 60 zaruk zaruk 500 ti bantuk in ka ruahmi si. Atu cu a tlawm tein ka theih le ka lung kha a ṭha ve lo. Sinain khan tampi nan ei lai. Mu a thaw lo zong hi nan ei piak ve lai timi kha chim ka duh. Um, happy birthday si ve tikah khi happy birthday na kan sak piak lai maw? Ka happy birthday na kan sak piak lai cu. Watch it. Happy birthday. May God bless you. May God bless you. May God bless you forever. May God bless you always. အရောက်စီတိုင်းကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။နန်းစားပြီးကျွန်ကလုံး Kha si ahcun lawmhbia Bawipa sinah kan chim hna lai. Cungnung Bawipa kan Pathian, tuzan lei hna hi sunglawi tukmi caan a si. Sunglawi taktak in tawnnak caan ṭha kan serpiak i amah thangṭhatnak tik le cu caan zong a kan pe ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah na min thianghlim thangṭhat ko seh. Tuzan lei Bawipa sunglawi tuk Isaac nu zong kum 60 tiang nunnak damnak a petu kan Pathian na si ca zongah na min thianghlim thangṭhat ko seh. Tuzan le Bawipa Khrihfabu chung zongah Bawipa thawngpang chia theihter lo tein thawngpang ṭha he lam na kan hruai ca zongah Bawipa na min thianghlim thangṭhat ko seh. Zawtnak kan tong ko sihmanhsehlaw damnak na kan pek ṭhan, harsatnak kan tong ko luatnak na kan pek ṭhiamṭhiam, lungrethei vansannak kan tong ko hnangamnak na kan pek ṭhiamṭhiam. Cu vialte tuahtu cu Bawipa kan Pathian nangmah na si ṭhiamṭhiam. Na cungah kan i lawm tuk. Tuzan le Bawipa zarhpi zarhkhat chung kan nunnak lamthluan vialte kan zoh tikah Bawipa kan Pathian mawṭaw kan i mawnghnak, rian kan ṭuannak tete ah na thlarau thiang na kan umpi, lam na kan hruai ko ti zong kan hmuh tikah Bawipa tuzan lei caan ah na cungah kan i lawm i na min thianghlim kan in thangṭhat. Hika Bawipa ka Pathian tuzan lei caan ah Bawipa Pathian Isaac nu zong thluachuah na pek bantukin tuchun tuni caan dam tein na ṭhatnak na dawtnak langhter in tuchun caan ah a sinak vialte vun chim tikah hin Pathian na cungah kan i lawm. Nangmah tuahmi lawngte si. Hmailei a nunnak lamthluan vialte zongah taksa damnak pe chinchin law, thlarau zongah ṭhawng chinchin in innchungkhar khar chungah maw Pathian Bawipa na sunparnak lianngannak langhter in Khrihfabu vialte ca zongah na sunparnak lianngannak a langhter khotu a si chinchin nak hnga ding caah Isaac nu zong a caah thla kan cam. Tu chun i Bawipa chuah cam tuak te ah tu le fa na zong Bawipa ka Pathian na pek hna cu vialte zong na thluachuah a si. Pasal ṭha te zong na pek ca zong kan i lawm. Hmailei ka hlanak vialte caah hin a nupa tein tu le fa vialte hna hi pennak chungah an luhpi hna lawng si loin na biatak chungah nun ngei tein vawlei cung hrimhrim ah hin zumnak in kar hlanpi kho chinchin tu an si nak hnga Bawipa nang nih thluachuah pe ko hna. Tuzan le caan ah Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu zong Bawipa ka Pathian chungkhar zarh zarh khat chung na kan hmanter. Hi chungah hin Bawipa ka Pathian a phunphun. phunphun in mah le sining te Bawipa a cawlcangmi minung tampi kan um hna. Bawipa ka Pathian a biapi tukmi chungkhar zapi te kan nunnak chungah Bawipa nangmah pakhatnak na um a biapit zia kha tuchun tuni caan zongah tharin na kan hngalhter ṭhan bantukin tuzan le caan zong na sinah thla kan cam ko. Pathian Bawipa innchungkhar khar ah Bawipa nu i a lu cu a pasal a si, a pasal i a lu cu Khrih a si tiah Bawipa Khrih i a lu cu Pa Pathian si tiah na biathiang chung na kan cawnpiak bantukin nangmah pakhat kan si khawhnak hnga ding caah maw Pathian Bawipa nuva chungkhar dirmi vialte tuzan le caan zong a thiang thlarau Bawipa lam kan hruai law pa bik zong nih Bawipa inn chungkhar khar hi maw Pathian nangmah sinah phakpi khotu pennak chungah lupitu maw Pathian Bawipa thlarau le ṭhawnnak lei ah ka hlanpi khotu pa le vialte an sinak hnga ding caah tuzan le Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Nu le vialte zong Bawipa pa tangah Bawipa i dor tein maw Pathian Bawipa hmunkhat te ah a lu simi a pa a pasal nawl ngeihnak tang te ah toidor tein um khomi kan sinak hnga ding ca zongah Thlarau Thianghlim Bawipa kan bawm. Nupa tein na bia bantukin pakhat le pakhat dawtnak he maw Pathian Bawipa na biatak lei ah a ṭhangṭi khomi Bawipa nupa kan si cio khawhnak hnga ding ca zongah Thlarau Thianghlim Bawipa kan bawm. Na kan pekmi thluachuah fale te hna tu le tete hna zong hi maw Pathian tuchun in na thawngṭha kan theih bantukin nangmah aa tawntermi nusal ṭha pasal ṭha kan sinak hnga ding ca zongah Bawipa kan bawm. Chungkhar nangmah nih van ah na thawk cangmi a si bantukin hi vawlei cungah chungkhar a dirhmi vialte hna zong maw Pathian van i hmun khat te ah Pa Pathian siseh Thlarau siseh Jesuh siseh hmun khat te rian an ṭuan bantukin kannih zong chungkhar ah hmun khat te ah rian a ṭuan kho zungzal tu rian ṭuanṭi kho zungzal tu kan sinak hnga Thlarau Thianghlim Bawipa kan bawm. Kan innchungkhar kha dihlak i Bawipa na kut chungah kan in chan. Fale tete zong thluachuah pe hna. Nu le pa nawlngeihnak tang te ah Bawipa toidor tein an um khawh nakhnga Thiang Thlarau kan fale te zong thluachuah kan pek piak hna. Tuchun caan ah Bawipa chungkhar zarh chungah Bawipa chungkhar vialte hna hi nangmah ke hram ah ka rak hruai hna. Thiang Thlarau Bawipa atu chun caan ah aw Pathian Bawipa kan dam bantuk tein nitin tein a bik in thlarau ah dammi kan si. Cu bantuk cun thinlung zong ah ngan dammi kan si. Taksa zong ah Bawipa a dammi chungkhar khar kan sinak hnga ding caah maw Pathian Bawipa na kut chungah kan in chan. Ni chan ah kan ṭhannak hnga ding caah na bia lawnglawng si ca, nangmah lawnglawng si ca, nangmah lei atu ah Bawipa kan ṭhan khawh nakhnga Thiang Thlarau Bawipa kan bawm ko. Ni ni caan ah Bawipa kan sinah aa tel kho lomi damlo ruangah Bawipa inn ah ummi tete zong thluachuah pe ko hna. Nangmah kut chungah ummi an si. Pathian Bawipa dam tein kan sin ah Bawipa nangmah thangṭhatnak kan i ton ṭhan khawh nakhnga tuzan le caan zong Bawipa dam lomi vialte zong nangmah ke hram ah ka rak hruai hna. Cu bantukin khualtlawngmi kan fa kan nau le te ka dangdang hmun dang ah ummi vialte hna zong Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih umpi ko hna. Dam ten kan sin an phak khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa an caah thla kan campiak hna. Ni ni caan ah kan sinah Bawipa thangṭhatnak hla in Bawipa ka Pathian nangmah sunparnak petu a sawmte ca zong thla kan cam. Hi ka cam chung damnak pe law nangmah nih thluachuahnak pe ko. Khua le kir tiang na thlarau thianghlim umpi law Bawipa Pathian Bawipa lam kan hruai piak ko. Zeizong vialte tlamtling taktak in lam a kan hruai zungzal tu Bawipa nangmah na si. Tuzan zong Bawipa thaizing in kanmah le cawlcanghnak hmun mah kip cio cungah kan cawlcang ṭhan lai. Thiang Thlarau Bawipa nangmah kan in sawm. Kan nun in Bawipa nangmah muihmai a lang i nangmah sunparnak kan langhter khawh nakhnga ding caah kan tik le cu caan le kan nunnak vialte na kut chungah kan in chanh. Tuzan le caan i sunglawi taktak in na fale hna nih lunglawm te nangmah thangṭhatnak hmunhma kan dih tikah tuchun i Bawipa chuahcam tuak a phanmi Isaac nu nih kannih vialte hna zong siang taktak in thluachuah rel in kannih vialte a kan dangh hnga dingmi eidin zong Bawipa nangmah sunparnak hnga ding caah hmun khat te ah kan hmang ṭi hna lai. Petu chungkhar ah a bik in Isaac nu cungah na kutcak na sam i na duhnak kha a tlin i hmailei zongah atu bantuk tein lawm tein na hmaika lawmnak bia chim ṭhan zungzal khawhnak hnga ding ca tiang kan ei ding hnga ding mi ti le rawl siseh tuzan le ka hmurka lei dang le tlinh khawh lomi pin lei tiang thluachuah ngeitu Bawipa nih Khrihfabu cungah Khrihfabu vialte kan cungah hin na kut na samh ko lai timi kan zumh caah lawmhnak he Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi in dir hna usih. Tuchun Baibal ca kan rel lai dingmi cu Salm a ngan 57 a hme pakhat in 11 tiang a si lai. Rel ṭi hna usih. Kan zaangfah ko, maw Pathian, ka zaangfah ko. Himnak hmuh duh ah nangmah cu ka fuh. Thlichia le na ka huhphenh ko. Cungnung bik Pathian cu ka auh. Ka herhnak vialte a ka petu Pathian cu ka kawh. Vancung khin a run ka leh lai i a ka khamh lai. A ka dotu kha a sungh hna lai. Pathian nih cun a fekmi a dawtnak le zumhawktlak a sinak kha ka cungah a langhter lai. Meseh hmang chiandeih hna lakah ka it, na ha cu fei le thal bantuk an si. An lei cu bantuk an si. Maw Pathian, na lianhngannak cu van ah khin langhter law, na sunparnak cu vawleicung dihlak ah hin langhter ko. Ka ral nih keimah fuhnak ah surrap an chiah, lungretheih nih a ka tei. Ka kalnak lam ah khor a chuah, sihmanhsehlaw anmah tu an thla. Ka lung a hmun ko, Maw Pathian, ka lung a fek ko. Nangmah thangṭhatnak hla ka sa lai. Ka nunnak i hlau tuah, ka timpang le ka i hlau tuah. Zing Maw Bawipa, mi hna lakah kaa lawmh lai. Mi vialte hna lakah kan thangṭhat lai. A fekmi na dawtnak cu vancung tiang a phan. Zumhawktlak na sinak cu van a ṭhawng. Maw Pathian, na lianhngannak cu van ah khin langhter law, na sunparnak cu vawleicung dihlak ah hin langhter ko. Ka lawm. Nihin ni thiang ni amah kan thangṭhatnak caan civial cun kan dihter lai. Amah kan thangṭhatnak cungah Pathian nih a thiang thlarau in a kan umpi bantukin caan a hmangmi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zarkhat chung Pathian nih kan lam kan hruai sehlaw hmailei hmaizarh caan zongah atu bantuk te hin damlawm tein kan tong ṭhan te hna lai. Culawng silo hika hin hin ah thawngṭha a kan chimtu Reverend Bawi cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. A hmur a ka hmailei zongah Pathian nih hmang chin ko seh. Kum 60 tlinnak camtuak a phanmi hika hin Pi Catin Par zong hmailei ah Pathian nih nunsaunak kan pe sehlaw a lamthuan chungah Pathian nih umpi zungzal ko seh. Cun hika hin kan fale mino hna khuai ah kan sakpiaktu mino hna nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan caan sunglawi nan pekmi cungah Pathian nih in umpi zungzal ko hna seh. Tu cu Praise and Worship nih hla kan hruai lai i donghnak ah Reverend Bawi Bawi Cin thluachuahnak in kan caan kan khar lai. Tampi ka lawm. Zapi rak dir hna usih. Jesuh Khrih ti lawng in a si. Bochan dang a um ti lo. Jesuh a min lawng in ka thei. Lungfek in. 2024 chungkhar ni ah Bawipa tlang thiang ah a chuak i Bawipa a thangṭhatmi fanu fapa kan dihlak Khrih ah pumkhat taktak kan si khawh nakhnga dong kho lomi Pa Pathian a dawtnak a Fapa Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hruai hawikomhnak cu kan dihlak cungah dong loin um camcin ko seh. Amen.